Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo ngarod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Alduin. Ngem dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Siak ni Alduin. Pudpud no anagan ko dayta. Ngem kon inlanad ti address ko. Kas pang protektar kumetlaeng iti bagik. Ken kadag iti karaman iti innap isalaysay. Saan na pa naglastog, ngem adda kabaalan mi iti biyag. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alduin. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Talaga adi mo ar-aramatan ti utak mo, si Kadalen. Manal ka talaga! Ay, Madam Victoria, pasensya kayo lakuman. Talaga lang amin... Di kan agrason! Tikit di ibagam. Talaga amanal ka! Di mo ar-aramatan ti utak mo. Awan ti amom! Mama, Ha! anya ti mapaspasamak. Apay abugbog kawam ni Nana Dalen. Gapo taawan ammo daytoy ababaunan. Madam, Nana Dalen. Ala, panawan na kami palaeng. Siya kung ti makaamukin ni Mama. sige, Senyorito Alduin. Madam, panaw... Ala! Ay, Pumanaw kan taawan matlaang ti sirbim! Buwisit kakit di! Pangasiyo ko, Ma. Agkalma kayo. Amangan na niya ti mapasamak kada kayo. Anya man ang tinapasama kaya, Alduin? Nagungot manin ni Mama. Gapot at dati bilin na nalipatan ni inaramid ni Nana Dalen. Kimaro man nga tan ti kinasadot day ta abaket dalen. Manong? Agpay sumat kamin. Sadot day jay abaket dalen. Oray siya. Adda dagiti gundaway nga ibaon ko ngem kasladinak mangmangeg. Manong Paul, obing tayo pa'y laeng. Agpapaayan kada tayo ni Nana Dalen. Ita? Iba kamkit din na sadot? Ay na Alduin, di mo man isakit day jay ababawnen. Di mo kunaan nga ad-addakit din nga iso ti paburam ngem da kami a pamilyam. Anya jay kunayo, Mama? Masapul asukatan tayo ni Dalen kas babaunan. Anya? Mama, nabayagan niya agpapaay kada tayo ni Nana Dalen. Apay nga sukatan nyo? Ado nga minan ti di na maaramid at trabaho na. Iso ang masapul ang masukatanan. Mama, amuyumot nga da pamilya ni Nana Dalen amang namnamaken ko na. Apay nga ikatan nyo iti trabaho na. Kasanan ti pamilya na? Mabalin ka di Alduin. Di nakpakibyangan iti kayat ko nga aramidan. Diyak umanamong iti kasta plano yo, Mama. Isa pang nga siyo. Saan nyo nga ikatan iti trabaho ni Nana Dalen? Tano aramidan nyo dayta. Umadayo akmatan kada kayo. Amom kanakan, jak mo't maawatan tinam. Kada kami nga kakabsat, isumot lang tikas dya iti ugali na. Nalai nga sumao, na istrikto kan na uyong. Uncle Janong? No panunutan na naimbag, awan mo ti rason, tapno agbali na kas dya iti ugali na.
Gaputasipod ubing, naipay amin na kayat na. Isu nga rod akada kami nga kakabsat, isu ti malwan ti biyag na. Gaputa na surut amin akayat na. Mas dawak nga rod, Angkal. Kaslag kurang ti aldaw ni mama, na di na maungtan ni Nana Dalen na babaunan mi iti balay. Kanakan, Kaya't nangarod nga ikatan kas babaunan ni Nana Dalen. Ngam imbagak kan kwa na, ano aramidan na ti kas jay. Pumanawak matan iti balay. kasta ka di. Nasaya at matiyong bagam ti kasta, Alduin. Sigurado ama-amak ni Victoria amang papanaw iti babaon ninyo. Tadi nalakid di kayat amaya dayo ka kenkwana. Angkal, Kada kayo ngamin ngagkabsat. Madlaw ko ang napatpatag ka iti inam. Ngem ni Paul akabsat mo. Naimbag nga aldaw yo, senyorito. sino ka? Siyak ti kabarbaro ababaon ninyo, sir. Anya? Nana Dalen? Nana Dalen! Senyorito. Remor ni Nana Dalen. Ah. Binilin ni Madam Victoria ang agpalengke. Sigurado ka? At dapat lang dito ni Nana Dalen? Wan, senyorito. Napanla nagpalengke. Kuyugak ko mga rod ngam ko na ni Madam nga agtrabaho aklangan dito'y balay. Tama ka amo ka nun ni Nana Dalen nga agpalengke. Ngam di kayagdanag, senyorito. Sigurado ang Madam Damalaang at danton ni Nana Dalen. Nay, apay akas na ti jar mo ang nakakita kanya kasi mangpot Alduin. Nagdanag ang amin, Nana Dalen. Awan kayo itay simang putak. Sa nakitak pa iti kabarbaro ababaunan dito'y balay. Ni Olive. Amom, mariknak anasinpot ni Olive, barok. Sigun iti pa nagsarsarita mi. Masapol nga agpaay ababaunan tapno makatagod. Masakit ka nung amin ti inana, kat makikarkarpintero laang ti amana. Kasta ka di? Wen barok, iso nga rod ana panunot ko ano bilang ikatanda kon ababaunan. Awan anyaman na, nukas ka ni Olive ti agbalin akasukat ko. Ad-adda ngamin akasapulan na ti trabaho. Nana Dalen, apay akas tamat ang tibagbagayo. Diyo ka din kayo tagpaay kada kami? Apay ket din asaan ngay barok. Iso na laang ta isagsagana kun ti bagik. Itatadda ni Olive akabarbaro ababaunan ditoy. Amangan no ikatendak meten. Talaga ko mga ikatekon dayjay adalin. Ngam impang tammet ngamin apumanaw ka, iho. Jak kaya ta mapasamak dayta. Ta sigurado ang madadaal met ti panagadal mo. Mama? Iso adya kon pinatuloy. Ngam nangalaki ti sabali ababaunan. Tapno adda ti limpyo ang mabilin ko. Da kayo mat, Mama. Nagsao kayo. Kaslakit din saan alimpyo ni Nana Dalen. Addan dagiti malipatan ni Dalen. Nalabit agapo tadamutan edad na. Mama? Iso akasayaatan matlaeng nga dakadwana. Tapno sa anak matakanayon nga agungat, gapukan kuwana. Kaya't masawan, saan mo nga intuloy ti panagadal mo? Ad-adda ka sa pulak ti trabaho, ngam ti agadal, senyorito. Masapol lamang gadak, tapno matulungak ni tatang kadagiti kasapulan mi. Kasta gayam. Agmay saak nga anak, kan masakit ni nanang ko. Nasa ungarod kanyak dayta ni Nana Dalen. Sapay la ko matamaanusan dak nga agpaay. Kas babaunin niyo, senyorito Alduin. Apay kit din nasaan. Kat madlaw mo't anagagat ka. Kan may sa, dakkel sakripisyo ti inaramid mo, api manaw kay ti na dagiti dadakkel mo. Tapno manggad ka para kadakwada. Kasapulan ngamin at talaga, senyorito. Dayawin ka, Olive. Mabalin ka di. Di na ko nawagan iti senyorito. Total, agkatawanan tamad lagayam. Ngam, amo kayo. Pangasim, Olive. Di nakibilang kas amom. Isa pangasim ko, ma.
Patgam tikid daw ko. Adi na kon awagan iti senyorito. Adda nadlaw ko ken ka, Aldwin. Anya dayta, manong? Naasidag ka iti kabarbaro ababaunan tayo. Awan mo ti dakas na. Saan ka di, manong Paul? Nasingpet ni Olive. Ken may isa. Agkatawunan kami ngamin. Iso sigurong agkabadungalan kami. Tikit di ibagam, talaga ang naasidag ka kadag iti marigrigat. Manong? Talaga mat ngamin. Kas kini bakit dalen? Naasidag ka matlaan kan kwa na. Kasano, marigrigat matlaang dadya bakit? Una, hindi kasta pa nagsasaom, manong Paul. Apay ay akasta ka. Hoy Aldwin, awan karbangam amang kwestiyon itararamida ka. Ah. Laglagi pam nga inaunaak ngamsi ka. Graduating ka gaya man, Aldwin. When, Olive? Kalpasan ti pa nagturpos mo, addan ton anak ni madam nga abogado. Sa anak pa yan anay nga abogado, apama na makaturpusak. Ag-review ak tupay, ket agbar eksamak. Kasta ka di. Kunak man no abogado kan, apaman ang makaturpos ka iti kursom. Saan pa'y? At itog pa yung proseso, sakbay nga agbalinak anan-anay nga abogado. Narigat gayam. Naimbag ta maanusam. Awan mo ti saan na maanusan. Nang runa no isot arapaap mo. Saan ka di? Sa bagay mo't di ah. Ken, at na nagbalinak nga inspirado amang tunoy iti arapaap ko. Gap na sa iti panagadal. Ken iti panag-review to. Iti kasta. Agbalinak anan anay nga abogado. Ket sika ti kang runaan nga inspirasyon ko, Olive. Sika. Gaputa ay ayaten ka. Madanaganak iti panag-eksamen mo iti bar, Aldwin. Anya kayo lakit din aya, mama. Jak tupay nagdanag ang nag-examin. Kumpiyansa ka makapasak iti bar, mama. Iho. Isasaan kayo madanagan. Kasi tiinkarik kada kayo iti. Saan kayo apaayan iti kayat yu apagbalinak. Nang runa kat arapahap kumutlang iti agbaling nga abogado. Naimbaglakit din, ta saan ka anak ayan ayat. Isungawan tinagbalin alapad iti panagadal mo, iho. Kastameten iti panag-review, kan panag-examin mo iti bar. Mama. Kat inton may sakan ton anaan-anay nga abogado, masigurado nga adun to ababalasang ti ad-adda maawis kan ka. Kat posible a makaasawa ka iti baknang. Mama, saan na napatag kanyak? Nanyaman ti estado ti babae nga ayatek. Ti importante, kat ti marikrik para kan kuana. Day talang ti maibagak, mama. Awan matitakas na no kaayan ayat mo man ti babaunan niyo kaanakan. Nang runa kat kunamat anasingpat kan na mabalasang. Ni mama ti pampanunutak, uncle. Apay ni Victoria? Sigurado adi na magustuhan ni Olive. Gaputa babaunan kat nga rod. Nang runa pa'y tanay baga na kanyak. Ngayon ton may sa ako na nananay nga abogado. Sigurado nga adun to kano ti maawis kanya kababae. Ket posible makaasawa akto iti baknang. Aldwin kanakan. Saan ati kaya tinam tinapateg? Ta saan mat nga isu ti makidan na? Ti importante ket nuan niya ti marikriknam. Gaputa si kamat ti masaknan. Dayta ti tandaanam, Aldwin. Aldwin, nakitam ka din ti resulta ti bar exam? Adda di ti pagiwarnak. Saan pa'y, Olive? Apay? Nakapasa ka, Aldwin. May sakan anan-anay nga abogado. Kasta ka di? Kinahag man?
Punyag paiso. Adda di titinagan ko. Nakapasakit ti bar. Kablaawan ka, Aldwin. Congratulations. Agyaman na, Olive. Sikat inspirasyon ko. Ngamin, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat, Aldwin. Si kalaang tilalaki nga inayat ko. Anya ti kayat asawan daytoy Aldwin. Mama, Hoy, babae. Anyat ipagbagam nga ay ayatam ti anak ko. saan, mama? Saan mo adangran ni Olive? Di naklapdan, Aldwin. Ibatam ti imak. Agraraman day ta, babae. Ibatan ko nakmas. Saan, mama? Jack, itulok adangram ti kayan ayat ko. Aldwin. Anya, kaayan-ayat mo daytoy a babae, kunam. When, mama? Kayan ayat ko ni Olive. Ket iso ti maysa a makagapo. No apay nga't addapay ang nagbalinak nga inspirado iti biyag. At iti pagiwarnak, mama. Adda dito iti resulta ti bar exam. Adda dita tinagan ko. Nakapasaak. Ket kas iti kinunak. Maysa ni Olive no apay nga inspirado ak iti biyag. Iso adjak itulok adangram ti kaayan ayat ko, mama. Saan Apolos? Napalalo ti panagkadkad ni mama iti relasyon mi kini Olive, Mr. Lonely. Gapo ta ti rason na, kat saan kami ngagpada iti estado iti biyag. Ngam inlaban ko ti ayan-ayat mi kini Olive. Babaen matlang iti suportana, kandag iti mangipatpatag kanyak. Iso nga awan ti naaramidan ti inak. Ita, addan dua nga anak mi kini Olive. Kat naragsak kami kas agasawa, iti den namat laeng ni mama. Tadi namatan kinayat, anaisi na kami kenkwana. Iti sana nagbayag, naawat na matlaeng ti asawa. Kaden namin matlaeng ti ama ken ti ina ni Olive. Ket dakkel ti panagyaman ko iti Dios, ta nakabaddungalan da ni mama. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Aldwin. Pagayam nga Aldwin, agyaman ak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Panagkunak ket awanen ti maibagak. Gaputan na pintas tinagbanagan ti ayan-ayat yo kini Olive. Nang runa iti biyang mo, pagayam ko. Tadi mo intulok at ubngaren ti mismo nga inam ti relasyon nyo. Ket nagbaligi kayo. Isuan na namin yung arod ti kinaimnas ti panagbiag. Babaen iti samit ti ayan-ayat yo adwa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam nga Aldwin, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.